Nɔvi lɔlɔtɔwo dɔlanyɔnuwo kple dɔlaŋutsuwo katã eye vevietɔ ɖekakpuiwo kple ɖetugbiwo katã siaa megado gbe na mi le míaƒe tɔ kple míaƒe Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Eye wònye gaƒoƒo nyui ɖe ne nye kpli wo be míaganɔ du le gaƒoƒo ya me be le aleke bena míagase míatɔ, míaƒe Ɖela, míaƒe Wɔla, míaƒe Mela, esi ke ve nye kpli wo nu eye mítrɔ zu ame si ke nye ame gbagbewo le agbenyigba ya dzi egbe. Eya ta wònye mɔnukpɔkpɔ nyui ɖe na mi be esia yi leke la edze be míanɔ se yeƒe nyateƒe nya siawo. Nɔvi lɔlɔtɔwo, game ɖe su eye eyawoe nye siawo de bena ame sia ame natrɔ ɖe Mawu ŋu. Elabe ne mi le nuwo kpɔm la, leke nuwo le yiyim ɖo la, ehia be ame sia ame ne wòatrɔ ɖe yeƒe Wɔla ŋu. Wɔla ɖeka le mia si, Mawu ɖeka ye le mia si, yenye eya ma si ke wɔ dziƒo kple anyigba, eye woma ɖɔli kple enu bubu aɖeke o. Ye ya koe nye Mawu, Aƒetɔ Yesu Kristo. Eya ma ke nye eya ma etsɔ egbe tsɔ yi ɖe mavɔmavɔ me la, eya ɖeka koe nye Mawu. Eya ɖeka ma ke nye emɔ la, nyateƒe kple agbela la, eya ɖeka koe nye Mawu. Nɔvi lɔlɔtɔwo, medo gbe na mi kple Mawu ƒe ŋusẽ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ezɔɖeɖe me mele gbe do na mia dometɔ ɖe sia ɖe ne le gbe ƒe ŋkekenyui sia hã me. Elabe menya be mi le to dzi eye mi sena nyateƒe nya siawo. Elabe eya sese la ye la kpe ɖe nye kple ŋuti be mianye ame si ke tutu Mawu be mienye na ye. Eye wònye dzidzɔ gã ɖe na nye hã be meva mia gbɔ le gaƒoƒo ya me lekea. Nɔvinye, egbe ƒe enya si ke Mawu tsɔ na mi la, ye nye sia bena nɔvinyewo, mi dzidzɔ nagbanagba kukum. Mi dzidzɔ nagbanagba kukum. Nya sia gɔme ɖe, mi dzidzɔ nagbanagba kukum. Alléluia. Dzidzɔ nagbanagba kukum. Míahle Mawu ƒe nya le Hiob ƒe agbalẽ eta 34 kpukui 21 heyi ɖe 22 me. Afi ma nɔvi miakpɔ enya gbagbe siawo le. Afi ma woŋlɔ ɖo bena elabena etsɔ ŋku ɖo amegbetɔwo ƒe mɔwo ŋu eye wòle woƒe afɔɖeɖewo katã kpɔm. Viviti kple obluko aɖeke meli si me enu vɔ̃ɖi wɔla abe ɖo o. Magahli ke. Mi le nu xlẽ le Hiob ƒe agbalẽ eta 34 kpukui 21 heyi ɖe kpukui 22 me. Mele gbɔgblɔ be afi ma woŋlɔ ɖo bena elabena etsɔ ŋku ɖo amegbetɔwo ƒe mɔwo ŋu eye wòle eƒe afɔɖeɖewo katã kpɔm. Viviti kple bluko aɖeke meli si me nu vɔ̃ɖi wɔla abe ɖo o. Le Hiob ƒe agbalẽ sia me la, Mawu le nu ƒom na mi eye wòdi be nye kplo miase nuɖe gɔme
keleve viere na amegbeto ƒomea katã alebe miate ŋu nya miaƒe anyinɔƒe alebe miate ŋu nya miaƒe fi si mi nɔ te ɖo kom alebe miate nya akpa si ke mi le kom abe amewo ene abe Mawu ƒe nuwɔwɔ ene la edze be miadze si eye mianye kɔte bena mi ɖo la nɔ akpa ɖe si ke nye akpa nyuitɔ kekeake nenye be miamegbetɔwo katã le gɔmedzedzea mi nɔ akpa keme ke nye viviti me nye blukɔ tsiritsiri me la mɔnukpɔkpɔ su mia si azɔ be Mawu va ɖe eɖokui fia mi alebe azɔ la miadi yeƒe mɔ be game su azɔ bena miabia eya ma ta se elabena Mawu tsɔ ŋku ɖo amegbetɔwo ƒe mɔwo katã ŋu eye amegbetɔwo ƒe afɔɖeɖe ɖe sia ɖe la Mawu le ekpɔm elabe viviti kple blukɔ aɖeke meli si me enu vɔ̃ɖi wɔla alo ame gbetɔ abe ɖo eye Mawu makpe o elabe ye nye Mawu ke wɔ dziƒo kple anyigba ye wɔ gu ye nye gu egunu na nu sia nu si ke li egbe si ke miatɔ kpɔ kple ŋku kple siwo mi mate kpɔ gɔ hã kple miaƒe ŋkuwo o Mawu ya ye ɖo gɔme ɖo ekpe na wo katã ye nye egunu na wo katã kple dzɔƒe na esiwo katã eye gawo la na nye kpli la ye wɔ nye kpli o ye me nye kpli o eye wòtsɔ mi tsɔ wɔ ye ɖokui tɔ be to miawo amegbetɔwo siwo ye wɔ dzi la yate ŋu aɖe ƒe nyenye kple eƒe ŋutikɔkɔe atsɔ fia to mia dzi haleluya eye te nɔvinye menya be ele to dzi le nya ya sem gaƒoƒo ya me ke nu keti ye nye enya sia gɔme be nadzudzɔ nagbanagba kukum ne amegbetɔ ƒe bometsitsi le dzidzim ɖe edzi la ewɔ nɛ bena wòanɔ nagbanagba kum ye gɔme nye be ne amegbetɔ ƒe bometsitsi alo eƒe vlowɔwɔ le agbenyigba ya dzi le vivi me le ɖewohi le gbɔgblɔ be ame aɖeke mele ye kpɔm o la ame ma agakpɔtɔ nɔ nagbanagba kum ye gɔme be akpɔtɔ nɔ tsaglãla tsam madzudzɔtɔe eye manya yeƒe nɔƒe alo akpa kedzi kom yewo le o egbe la kristotɔwo sɔgbɔ ye miagblɔ gake medi be maɖe gɔme bena kristotɔ ʋɛ aɖe koe li gake tsɔtsidelawo sɔgbɔ ale gbegbe eye tsɔtsidela mawo ƒe akpa gãtɔ la wonye adzetɔwo wonye busutɔwo eye wonye magiki wɔlawo kewo gba le Mawu ƒe amewo gblẽm togbɔ be wogblɔe be tsɔtsi ye wòɖo togbɔ be wogblɔe be yewo le tsɛtsi yim gakea ne wodzro me kaka la ɖewohi le tsɛtsi xɔ ɖeka me la ne wokpɔ me akpa ɖeka la ɖewo woakpɔ ame etɔ̃ le wo me ke la nye kristotɔ vavawo ke la nye ame siwo kpɔ ɖeɖe vavawo nɔvi nanyi vie ne nayi ɖe ɖokuiwo me elabe eyiyi ɖe ɖo eye gameawo nye sia bena miaɖe gbeƒã nyateƒe ƒe nya si ke wɔna me be wotrɔna si ame vovo nyateƒetɔ ame vovo le Mawu ƒe dɔ si wòwɔ na mi la me alebe míawo katã la miakpɔ agbe si ke ta ye Mawu va
va koenami e onye nana fa sike omezia bede keji ha kurao vo ehiabe na chianyi pajia lebe vo pajia mi no eye mi no chagala cham eye mi no nagba kum esiayi mi no nagba kum gbe ochogbe nene malega popo ya omegbela ame akpeka tola ole nagba kum ke omenya go ha o novilo to mele gbogbo bene amegbeto po bomo chichi le jijimde ejila awe be wa no nagba kum nemi po egbele hehe yamela nyatefe amegede ole nagba kum alegbegbe le lukata le hehe mapanu didiota eye amegbeto chowo no vio chowo enududu alo ela ame otosi ela wada abaleke janta lo yoyo be lion alo janta no na gbemede ela potia otiene novinye de amomele enu yo tongbe womoa ade nu mena ade nu empoisonné ade voli nyenye adi enududu mena ehavio adi ahamena ehavio bena neku ne tonu na yo eya o de le jojomegbe ya de nu me jojomegbe amocho to fafio vele egadimo nu yo o le ji megbe ya de me jojomegbe amegbeto kaka doremiate Afrika nigbachi ole musu pe musu le dodomo wa nyonu pe nyonu ha dodomo wa menye nu si oto gbe jo le gomora ye ma otro ni yawa eduwawa no vi lo to gane medo ya oye siame amesiame ne nyole document amegbeto ne sie de kenyabe kolesi kenyabe adele numena ila ejebe na nenyo amen nyonyo pe yi o memile ya eye enku ne vuna me sieme de nu koleji megbeta. Praise the Lord. Duko sino viviti me zomla po kekeli ga ade. Hallelujah. Duko si le viviti me zomla po kekeli ga ade. Eye amesio le anigba siji burko du dorola kekeli krenawo yesefa gbaleta masire ke puku ya mevele nyama glonami novi nyatefe nyawo nyebe egbela megedo bakpoto alo ole le nagbam kum ebe siagbe elabe ole vivitime elabe na ole blukome gake kekeli doe kekeli kenye Kristo Yesu eye talbogobe dukosi no vivitime zomla elabe nyala bona mbana amegbeto fe mongu vivit nkule ma fe nkula amegbeto fe mongu le opa fone de vivitime plek bluko de kema malik si kema mau alors me vodi ahrono ye mau ma akpe o ye go mena amegbeto de pepe kenya ama vodi la ole hohlom de blukome ole hohlom de nuka vivitime be mau ma akpo yo vo egbepa ya le vano gapopo ya me no vinye bena segome bena vivitime ye mi katami no po gake asola mau pa kekeli la donami dukosi no vivitime asola edo la po kekeli gane kele Kristo me no vinye wokele blukome wokele vivitime game sunao bena kekeli kedo
Kenya pato Yesu Kristo la. Evanao. Evanami. Benamio kata ba megbetone la. Bena koko dede. Vovo. Pakona sumiasi. Nemi atozi mo pavio abaleko jene. Alebena. Novien. Ala dole nagba kukume. Ala dole nagba kukume. Ne kwa peto Yesu Kristo yi segbe. Ye chowa gbene bribo. Eye oga to bugachi. De eye pel de l'olula. Oh, oyobe amevovo. Amevovo. Le go katame. Amen. Amevovo le go katame no vinye. Ele ye osema. Ele vifie na nyekplo no vinye o. Bena mi anyebe Yesu glo na mi benale. Nyenye omola nyatefela kple agbela ame ade ke matemu ayi fofo la gbo o negbe to jinye ko Yohanes fagbale eta we ne kukui amadele nyama gbo na mi. Yesu Kristo va kekeli. Yesu Kristo va kekeli gare ba monsieur le vivitime zomla azola onezo kekeli nu. Et ta Bible gogole yesa ba tama sire ke ko Bible vo ko me vema bana du ko si no vivitime zomla po kekeli gande kekeli siaye pe gbepa de melenao bena o ke no vivitime po o ke no ajeha o me po o ke subo voduo e dagbogbo po bena na dogole me eye na po kekeli gasi kedo kenya peto Yesu Kristo na yepe du ko na uhan na poe ne totro ple de poko na su asio no vi loloto ema yo nye sia yo mele ela be Bible go eye amesio le anyigba siki bulkodo dodola amesio la anyigba sikeji bulkodo la kekeli krenawo hallelujah kekeli krenawo yeta Yesu vado bulkope viviti chiri me ye amegbetole hele nagba kum eye maube awo ye madasida bosan hodriba popotel aso o ne wa potolo nagba kum kabo bane ya de eya taye toche pagbe kheva dani de nye plota bene nye promia pohoho cho eya magbo abaleke wodo afa pena ne wenye sia bena ne kweji segbekola kokova penawo no vinyo ma fe gbele didi na ola apeto Yesu lomi eya ta trodem ti egbe alebe kekeli ga kedo dukosino zozon le vivitime la duko akpo kekeli gade azon ora kekeli ya hiena o bena po na doko le vivike meno ye gbobe Amerike me le po la ma be po eya tayo le yo no na doko le vivima me eye ewo sikeno anyigba si double ko eye viviti la fimala kekeli krenao azon eyata hoka gare kekeli yame Yesu yenye kekeli la Yesu Kristo ye gbobe nyenye emola emoke otano azon na ton kere kekeli yame yenye Yesu Kristo nyate pake sika glome na lola yenye Yesu Kristo yala kwase alabe kekeli gake dola ohala koe ohala noeme eye akpoji jode maupe dono unti kekeli kle na victime no lokata Yesu ye kekeli ma Yesu be ne ya meto ye jiola ma kpo fofo la o ne be blena me be aso we gbo jobe Yesu a ye ka ko ye fofo e yes e be ne yo me kpo yo la ma te ma kpo ma wola ma winye tola ebe nyenye mola
Nyatevela kple agbela. Amade ke matengu avive yi kenye fofo agbo. Negbe to ye toji ko hal e mystère la. Male gbogbo be nukunu pe nya la. Gbogbo mo pe nya la. No vinye. Jujo nagba kukum. Ne na dogole vivitiame. Ala be ndeke mo vlo rapeto. E yolo. Tereum. Ne na po kekeli. Le agbome egbereka. Egbe sikale nya senkola. Egbe nye wo hohogbe. E chomele mo. Quoi? Evo. Le Yesu Christ pon come. Ma wone yira mede. Ma wone yira mede. Ma wone ka yira mede ke. Le Yesu Christ pon come. Mi ga po mi ga semia no vi Yesu yo. O yira ma ololo. Avoaji do la pegbe. Jo true forgiveness mission. O sele pani baji na mi adomotore siare. Ma o yira mi gade. Be mi senya ya o. Ya ila to mi nya. E mi cho de do ha. Nya ba yiji le French me ha. Nya ba yiji le English me ha. Ya no toji. Ma o na ila mi gade. Amen.